Ini rangkaian seri. Berapa, Om? 47, 56. 47 dengan 56 ohm. Yang mau diuji. Oh, sudah. Oh. Apa?